Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Til mín í sófan komin Kristjana Aðalgeirsdóttir. Hún arkitekt búsett í Finnlandi. Hjartanlega velkomin. Takk fyrir að bjóða mér. Má ég sjá allir þessi arbund aðeins? Þetta dagbók þín, sagðiru. Þetta eiginlega hálfgerð dagbók, sko. Mér finnst svo gaman þegar ég fer að kaupa kannski bara eitthvað svona glingu, sko. Já. Það svona minning ferð, þannig að þessi frá Jórdaníu og já. Nepal og Kurdistan, þetta verður svona, já. Svona þú ert ekki í einhverjum svona sumarleifisferðalögum, þú ert svolítið að ferðast í tengslum við vinnuna þína, sem já. Svolítið fjölbreytt. Geturðu útskýrt aðeins fyrir okkur hvað þú ert að gera? Þetta eru mörg og misjöfn verkefni, en og þú tengist líka viðlagasjóðshúsunum hérna á Íslandi sem að vestmanneyingar fengu eftir gos. Það kannski svona til að útskýra hvað þetta sem þú ert að gera. Já. Þetta svona, já, eins og segir, svona mismunandi verkefni, en þau tengjast öll sagt, uppbyggingu eftir hamfari. Akkurat. Og það það sem ég að vinna að bæði í rannsóknarverkefnum í háskólanum, háskólanum, og svo í, já, bara á mismunandi stöðum í heiminu, bæði með land, hérna, arkitektum á landamæra, og svo verið að vinna fyrir Rauðakrossinn og fyrir Shelterbox. En þetta tengist allt sem sagt hvernig þetta aðstofa fólk sem hefur mist heimili sín í hamförum eða í stríðum. Og bara á þessu ári, ertu búin að fara hvað til Filippseyja? Já, janúar og febrúar í Filippseyjum með Shelterbox og svo í, hérna, í mars var ég með nemendur í Nepal. Já. Og Shelterbox, þetta hljóma svolítið eins og veist, einmitt svona skýli, bara lítil skýli, er það sem þau eru að gera? Græja skýli fyrir heimilislaust fólk? Já, þetta, Shelterbox er svolítið ennst samtök sem er frekar ungar hafa vaxið mjög rætt. Og telja að húsnæði séu mannréttindi fyrir alla. Já. Og eftir hamfarir eða stríð þá séu mjög svolítið aðstæða fólk við að fá heimilisinn tilbaka. Og það við reynum að koma eins fljótt og hægt er eftir hamfarir þannig að þetta er svona fyrsta hjálp. Og annað á stundum rétt aðstofa fólk þannig að það getur bara beðið að gera við húsið og þá vorum við með svona eins og verkfærakassa og getum kennt fólki hvernig þetta að gera upp húsin sinni eða byggja við eða byggja upp aftur. Og stundum ef að fólk hefur misst allt að þá þarf að erum við með tjöld líka sem hættir að byggja upp búðir. En þetta snýst um það að koma fólki og áfram í ferlinum að koma aftur eða heimilinu sinni. Og svo fórst til Nepal, þar eru þið jarðskjálftar og þar var fólk heimilislaust. Það hvað? Það var jarðskjálfti, stóri jarðskjálfti, stærsti jarðskjálfti Nepal 2015. Og Nepalari sérstaklega mjög eitt að fá gott að fátækustu löndum heim, sko, þannig að það var, voru miklar hamfarir þar og mikil fjöldi fólk sem misti allt sitt. Og það mikil uppbygging verið þar ennþá, allir þessi ár, en ennþá mjög margir sem hafa ekki komist úr snæði. Og það sem vorum að gera það, það var rannsóknarverkefni með nemendunum sem að er... Já, nemendum þínum í háskólanum. Já, í allt háskólanum. Og það er hérna master's program sem heitir Sustainable Global Technology. Og það vinna saman sérst, arkitektar og verkfræðingar og hönnuðir af mismunandi verkefnum. Og hverju ári er svona stúdíókurs sem er eiginlega meira að minna öll voranin. Og við hefum verið með verkefni, við hugsa um klósett og þurrklósett í Tansaníu og það hefur verið svona vassverkefni í Mexíkó og fleiri stöðum. Og ég var, tvö ár var ég með verkefni á flóttamannabúðum í Grikklandi, á Lesfoss-eyjum og fleiri stöðum. En núna fórum við sér til Nepal og vorum að vinna þar að uppbyggingu eftir hamfarirnar og með háskóla þar og alltaf með, með heimafólki. Vinnum alltaf með heimafólki. Það alveg partur af þessu svona menningarlegt. En það voru svona, hálfgerð svona legoklossar sem að þeir höfðu verið að þróa í háskólanum í Nepal í Kathmandu sem ætti að búa til úr sko jörð þannig að byggingarefni eru dýr og sérstaklega er fólk sem á ekki neitt þegar mjög fátt fólk. Það leir og mold og skítur þess vegna. Einmitt, og þetta pressa svona og byggja hús, þannig að þetta er margt spennandi gangi. Svo ertu með svo magnað sem hún sýndi mér og sagði mér frá. Sýndi okkur aðeins þessi, hvað haldið þetta sé? Bara, ég veit það ekki, þetta eitthvað svona, mér dettur samt strax í höfu einhver sólarsella. Já, þetta nefnilega sólarsella. Og þetta svona sólarsella hérna og svo bara tekið þetta hérna fram. Og blæsi þetta. Það erstu komið með svona, Það er komið svona hús. Og svo bara kveiki ég aðeins. Og þá er þetta svona lampi. Það komið ljós. Það komið ljós. Já. Og þetta náttúrulega fyrir utan að það vera alveg brilliant hugmynd, skilur við, og bara alveg sérstaklega vel hannað. Þetta hannað af hverjum? Af, já, ungu nemendum sem voru fenguð að verkefni að gera eitthvað fyrir hamfarir eftir Haiti. Og þá, ykkur, hvað þarf maður eftir þessi rafmagnið farið og allt er farið, sko? Að þá var ljós. Og það er tvær stelpur sem unnu þetta verkefni í Bandaríkjunum reyndar. Og hérna, unnu þetta, og þetta hefur þróast áfram. Og Shelterbox einn af stærstu kaupendum á þessu lampa og notum þetta mikið í okkar hjálpstarfi. Og þetta eiginlega standard hérna í boxunum sem við fyrir með.
En og eins og við vitum að ljós náttúrulega alveg sérstaklega mikilvægt og þegar rafmagn farið, bæði það fyrir að hérna, bara geta unnið eftir að myrku verður. Og eins öryggi, þú sagðir mér frá því, það svo sláandi, getur þú sagt okkur? Já, það til og með þessu það sem við hefum notaðið í flóttamannabúðum, það hefur bara sérst að hérna, fjölda nauðgana hefur minkað með verið en helming vegna þess að það svo mikilvægt að hafa öryggi í ljósi. Þegar konur höfðu ljós til að fara á klósettið, þá einhvern veginn, já, forði enginn að ráðast að þar. Já, já, það bara hluti af því að geta séð fyrir fólki fyrir öryggi. Þessi ljós, eitthvað hægt að styrkja þau með einhverjum móti, að þú veist? Að, já. Hvað getur við sem erum að horfa og erum alveg heillu, sko, hvað sem konur að gera? Þetta magna og allt sem úrst að gera svo stórbúti. Hvað getur við heima? Ég með svona ljós bara, sko, í sumarbústanum. Já, það að kaupa þér. Já, þetta, í fyrsta skipti núna í Íslandi hægt að kaupa þessi ljós. Bara gegnum mig eða viljið. Og þetta náttúrulega brásnið þar að þetta hérna bara í hérna sumarbústað eða í útilegun eða hvað sem skilur og þá bara hérna hleðst þetta svona hérna á lampanum. Og ef þú langar að kaupa svona lampa og styrkja starfsheldubox þá kaupir eiginlega sko tvo. Já. Þú færði einn og hinn fer á staðinn á einhver fjölskylda sem að þarf áfram svæði kannski. Já. Þetta alveg magna. Já, finnst ekki? Jú. Fyrir utan náttúrulega hvað þetta Já, smart og fer ekkit fyrir eins og svona. Nei, einmitt. Herðu, þetta magna tíminn því miður hlaupin frá okkur. Ég hefði getað að spjalla við í allan dag allt þetta. Já, ætla að kaupa tvo. Ég ætla að kaupa tvo. Já. Hvað kostar þetta? 4000 krónur. 4000 krónur. Þá ferð þú einn, sko. Og ég fer með hinn með, hvað, til Nepal eða? Yes. Já. Kærar þakki fyrir komuna, Kristján, og gangi þér vel í þessum mögnuðu verkefnum. Takk fyrir, gaman að vera koma.